Frontier Tribal Union Kiphire Town. Ko hütsüba khangla ihsa apüm nü shirü ayingba yingnü liko. Tanye sü nü shirü ayingba nü yingliba kyo kyo. O manye ihsa nü yingliba roh-i sü. Hütsü followed by Momo Fest lile. Hütsünü ihsa apüm nü künyangnü monoba kihchire. Abüdongba tsü shitsa. Ko, apu mula anya kadi yaba. Ino kung ze kuwa sa. Kuwa sa sa. Kuwa sa sa. Kuwa sa, kuwa sa.